tua. Helele, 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 telele tua. Helele, telele tua. Leo, leo, ya itaua. Beyo Israel, ileva o matua. Helele, repese yai. Helele, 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 telele tua. Helele, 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 telele tua. Helele, telele tua. Leo, leo, ya itaua. Beyo Israel, ileva o Elofa, elofa, elofa. Hallelujah. Elofa, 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 telele tua. Elofa, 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 telele tua. Elofa, telele tua. Leo, leo, ya itaua. Beyo Israel, ileva o matua. Elofa, repese yai. Elofa, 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 telele tua. Elofa, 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 telele tua. Elofa, telele tua. Leo, leo, ya itaua. Beyo Israel, ileva o matua. Tuatu, hallelujah. Tuatu, lo wola. Abetato tuai vatasi neita yao. Letua, helele ai lo savalinga, helele ai lo savalinga, ona fia fia le, ole tua, Oi, tuatu, hallelujah. tuatu, lo wola, letua, helele ai lo savalinga, helele ai lo savalinga. Ina fia fia le, ole tua. Hallelujah. So pati le tua neita yao. Pa mai o tau si lunga o tau lima i le malu malu. Mai o tau wha manu atu iaio. Hallelujah. A wae wha manu ia mai le tua ia te tatou. Mai sion. Wa o ia na whaia le langi male lalolangi. Na whaia fo i tatou ina ia tatou wha manu atu ia te ia. Au ni lau vi inga ave i le tua nei taia. Wha manu ina le swafo o tatou mati. Tonu ia te au ia whamanu atu. E ofu oe i le vinga male mata gofie tama. Pese ai lo nganga, hallelujah. Lo nganga, famanu atu Yehova. Hombe au mafoi, oi tutonu ia te au ia whamanu atu. E ofu oe i le vinga
lava oe le tupu le langi ma le lala. E ta tau ia te oe lo mina. Ia whama nuina oe, whama mau e whama mau. Praise your wonderful Jesus. E mamaru oe, mamaru oe. E pai oe le Hallelujah, hallelujah, hallelujah. It's a tau ya te oe lo vinga e whamamau. Glory, glory, glory. E pai oe, sini lava oe. Glory.
Pipi pelo rocho ya te ia. Ivi pelo wanganga ya te ia nei taia. Glory, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you. Thank you, Holy Spirit. We praise you on the highest place. Glory, hallelujah. For you are the great high priest. We praise you. Silly, silly, hallelujah. Silly, silly, Hallelujah to you. Tato walala mai la lo faftaia tuina tu la fine ya Caroline famole moli. Na te fai wina tato le talo le taia. Hallelujah, Lord.
Lord, I thank you for bringing us all here together to be able to give you all the honor and the glory that you deserve, Lord. I pray that you hear our prayers through songs, Lord. I pray that you hear the voices and the songs that we sing to you, Lord, in thankfulness for all that you've done for us, Lord, throughout the week, throughout the months, throughout the years. Lord, this is our thanks. Lord, I pray that you touch each and every one of us here, Lord, that whoever is hurting, that they be healed, whoever is in doubt, that they be found, Lord. I pray that we all reach out to you, Lord, to give you all the thanks and the honor that you deserve. Lord, I thank you for all that you have done for all of us that is here together. I pray that you watch over those that are not here today, whether they are at home or overseas or on the road. Lord, I pray that you guide them and that you protect them, Lord. Lord, I pray that Lord, I pray that whether we are lost, that you find us, Lord. That whether we are having thoughts of that are not within your path, Lord, that you make way for us. Lord, I pray that you give us strength and that you give us the wisdom and the knowledge, Lord. Lord, I thank you for everything that you've done. Jesus Christ, we all say, Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The ele tua nei tai au, tai le tua on se ave noa, tātou maua nei tai au, tātou ketu kera ai, tātou te whamanuina le swafa manu malo le tua, te whawhiloa ai whatalofa. Kongo tātou maftanga, misfoi whatua, ia. Tengo le lia wa o mau tofi tono le tātou ngā luenga, foi whanau. Welcome to the church this morning. Ia le atua o no mea uma. Tā pena mo I tātou ne yaso, se aso malulu, ai whaftai le atua. Tātou langona ina le mawhanawhana mai o au alofa o le atua, pui ai lo soifua mlo wola. Pēn tātou iai ne tai au. Ia la pese mai le team tātou pese nei tai au, ia tūna atu le amanoa. Ia whai sau pese, ia taulai e whelau pese. Nei tai au, ia misa fwoi tau tinonga. Tātou te talo fwoi, mo nisi e le mwhau tātou mafuta nei tai au. Tui le tua, angai e whau pongo le te talo. Whai sau mase meo, ma mawhailo mawhau nei tai au. Tau whale o le atua ki ave I le atua. O ia o le atua e ou le mana, o e ou wawenga. O ia whoina te whātua toina mea uma. Tōnu le tātou ainga. Pea e sao I le whale o Iova, si o lima langa isi ona, o e ua mafua I lo malosi, a wao le atua, e whama ori whaatalofa, I so se isi, whai ai elelele, masina ata whapopo I ai. Siva siva loa malalo lalo mai, ale aleluia, oh ale aleluia, oh ale aleluia, ale aleluia, ale aleluia, ale aleluia, ale aleluia, ale aleluia. Ia tonu ole eisis, o malulu al kai au ia au le fia pese eisis. Ai, o se o fia e na pese ia. Pese a vele vi inga I le tua,
Pe ona ia nei tai au, ia le tātou o le fionga le tua nei tai au. Se tātou pese tim whamole, ia tuna atu le tātou whailaunga le nei tai au. Le alie, ia tatala, lau whalongo. Ia matala whai totoa o lo loto. Italia, le pai mai. O la upu la wafi o ngā o te ulai. O la upu o le sulu I o uvae. Le malama lama fo idea I o uala. Fatonu ai le soifuana Ola upu e paia Tala lau whalongo Ese mai e taima Ola upu le sulu I o Let's tell a party mo le tua le nei taia. Whaftai lava team mo pese nga matango fia le nei taia. Whaftai fo I le tato ainga le nei taia. O tato poto poto mai foi. Ui lava na langona malulu le nei taia. Ia vi ia le atua ilo na lofa malona wha maoni. Ua mawhai ona tai mailo tau soifua. Malo ne yola I lalo ifo le malu le atua nei ua tatou whaongaina mo tatou tapua inga I le atua whaftai fo I mo pesenga matango fia le nei tai au. You know, it really blesses me when I enter this place and I hear the worship po whaalongo I pesenga a ngelu. Amen. Le tio fo ia le langi whaafeilorai bi inga o le atua le au angelu o lo pepese ai o lea tātou te practice atu I lalo nei. Tātou te o atu lunga o tātou māsani I le vi inga o le atua, whaamanuia le atua I le nei tai au. Tātou ifo matatalo. Iova le atua tama, le atua le alo, le atua le angangapa ia. O oe lava o le atua sisili ese pe ona mātou vi atu I lau a fio I le nei tai au. Wa sili lava oe le atua whaafetai a wawa mātou wha nofoina oe whaalalaina oe le atua I lou nofo I lou sili ese malopa ia o wa mātou I loa le atua e te fio ese malo nofo ali ai whaatasi mai mātou I taimi mātou te tuina tuai le vi inga I lau a fio whaafetai le nei tai au o mātou poto mai le atua, e le o awai mai nisi o le mātou ainga o no le malulu o le tau, po nisi fo o lo fai malanga, nisi o pesi mai le fulu, ma wha mai o le nei o langa,
Ai mātou te whaafetai wa e saunia lea wanoa mo i mātou. Mātou te uru whale ai lea tua. Mātou te tapu wa i maa vatu le vi inga ia te oe. Ma whaalongolongo atu po le aso fina ngalo mo i mātou i le nei tai au. Ia vi ia i pēa lea lau a fio e whaavavau. Lau whaau unga i lungo, lau au na mai lo tumua i e o lea lofi o bae. Tamā o te tatalo i le mana leo. A wa o lau upu a umana whaau wina. Au i mātou o lo tau talangia lau upu. E au na whaau wina i le mana o lo wanganga pa ia. I alu atu ma le mana lau upu. Ia iei se nganga e whaau laina. Ona o oe malo fina ngalo. Ma wha malo sia pea. Wha ma whana ina pea. Mātou te au nei pea mo lau a fio le atua. Wha manuia mai oile nei tae au lau upu. Le wha amataina se ia olo na whae wina. Ai vi ia pea oe tamā. E wha avavau lava. Amene ma amene. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Vi ia le atua. Ia whatanga mai Sina 5 minute mo le upole atua whaafitai tele whaafeilo ai atu i le suafa manu malo Yesu Keriso lo tātou wali ima lo tātou whaola whaafitai fo tamaunga luenga i le awanoa watu ina mai o au eselo whaalonga tā i le tamaunga luenga i le upole atua e whai mai lawa tamaa e o te whai atu lawa i atea. E tā wal mātou whaalongo i lau sunga i le upo le atu te au mai mo i mātou. Ia e whaafitai mo le awanoa o tu ina mai nei tae au. Whaafitai fo i la au tau whaamalo losi mai nei tae au. No nei, o le māsina neo o iulai. O le māsina pito sili le na malulu. Ia whaau wau atu ia au kuso. Tau sanga uma o le luluti mai le o le malulu. I le māsina neo iulai mau kuso. Ia ai whaafitai i le whaamalosi mai o le anganga o le atua. O lo o tātou whaamalosi. Na usu e su e iei vai aso atoa, ina ua whai mai whai tamale a inga, ai sa usu e su e mtau, oka se lewa na usu e su. Ai oa nei pole ono taia, ai lau te mui, ai au mai na te au, le tusile malaka. Ono au no fula e vila, o le no pole au whai upule e au mai o te tau tala ai. What I did, I read the whole Malachi from 1 to 4. And I was asking God, poleala se autu, poleala se foi upu, because everything in there is very, very important. And ole tele yo, ole manai yo, ole tusipa fai tau yai. Ale foi upu la lea na au mai atea, foi upu e ono. Matam, ole malake fa, olona foi upu e 5 ma le ono, ai fa mafaina le ono. Fa apea, ona fai tau ina. Whaauta o te awina atu ia te o tau e lia le perfeta, a o le i o mai le aso, o Yehova e sili male matautia. Ono na te whaarili wina loto mātua i whanau, ma loto whanau i o la tau mātua, ne i o walwatu, ma o taia le nuu, i le whaafanonga. Na te whaarili wina loto mātua i whanau, ma loto whanau i mātua. Ne i o walwatu, ma o taia le nuu i le whaafanonga.
He will turn the hearts of the parents to their children, and the hearts of the children to their parents, or else I will come and strike the land with total destruction. O na au mai e leo le au tūle ia te au le nei tae au. Fausia se fesa o ta inga le lei ma le maalosi ma le atua. Fausia se fesa o ta inga le lei maalosi ma le atua. Build a good and strong relationship with God. That is the message for us this morning. Fausia se fesa o ta inga le lei ma le maalosi ma le atua. Build a good and strong relationship with God. Be ready because there will be a day that Jesus will return. Amen? Ole au tu ole afange. Ole tusila malaki. Wo declare mai ele atua, whailo mai ele atua. Le whea ngainga le atua, maona tangata. God's covenant with his people. Ole mata upu mua ole tusile nei a malaki. Ole awa inga ono tau langa leanga. Ole mata upu e lua. Ole awa inga I whai tau langa. Le awa inga ona o awa ese. Pe ona yeia le tribe leo Utah. Rala tau whai a vaya whawhine o atua ese. Ta upu e tolu. Ole valo anga le atua. Whaailoa mai lea fio mai o le ali o Yesu. Ma tā upo e wha, e mua na sau e lia, o na o aile le aso le ali. So, Malachi is the minor prophet, I le whenga tuai. O le perifeta I titi, I le whenga tuai. Mai titi fo iana tusi, na ole mta upo mua o le wha. Te lo o nofo I lunga le tae, mo whaitau. Ma o fesiri le atua. Pe se awa mai ele tusi le a lewa umanga ele umta upungo sa uni ai. O ma foi na vai I points sa tasi a. Ai ina o whaitau. Na o whaitau ale tusi. Ma o iloa I le alofa o le atua lona nu o Israelu. God is a loving God. And God wants us to build a good relationship between us and Jesus, between us and God. Because o le nu'ule nei o Israelu, o se nu'u esele a whaingei, le whaalong tatai le atua. You know le mata upu mua ngai o mai e, na e whai e lato tala le atua. E pele wa lato questioninga le atua, They question God. O lato tala umai whai mai, o mato atu mania. O eni mea na mato whai ai ate o le atua. O le ase mea. You know, loa mai o le rebellious o le nuune o Israel. Amen. Ai o le atua. E alofa. E ui lawe na fola le atua. Ia le whaatafuna ina ma le whaumati o le nuu. E pēlau na ngel foi upu lena o filfilia. Foi upu muli lava o le tusi no mata upu e wha malaki. Na te whalili wina loto mātua I whanau. Ma loto whanau I o la tau mātua. Ne I o walu atu. Ma o taia le nuu I le whanonga. O le au tū, peona ia. Build a good relationship with God. Build a strong relationship with God. Whausia se lua mafutanga. Vavala lata, mafutanga lelei, mafutanga malosi male atua. Malosi le tino, ai sili le malosi faale anganga. How can we build a good relationship and a strong relationship with God? Mua, ia tatou I loa, wa tatou se. Ia tatou I loa, wa iese angasala, wa iese mea se, wa tatou whaia. Ona tatou sala molea, mali liwi le atua, amen? Know that we are wrongdoings, that we have done something wrong. Not only, first, before your parents, before your friends, before your pastor and wife, before your friends, before your families, before your parents, but most of all, before God.
We got to know that we have sinned before God. Ia tatou I loa, wa tatou se iluma o le atua. And what does God want? Is for us to repent before God. Amen? E fina ngalo le atua, ina ia tatou I loa, wa tatou se I luma o le atua. Amen? Peila o le nu o Israelu. O ka se I foi tupua. Ti ngana au mai le atua mai. Ai kupito au mai lunga le ala e Mose, a Rona, o mai ai o sua, fa a solo mai ai lava. Tau, mai tupu le atua, e sa ile nu, ai ese leo, ese so o le nu mai le atua. It's just like us. You know, we pretend sometimes that we love God, but we don't love God enough. We don't have good relationship with God. Why? Because we don't pray. We don't kneel down and pray. O le fesotsa ingana le tātou ma le atua. O le tatalo ia so uma. O le sala moi luma o le atua. Ma whaape atu I le atua. Wa uanga sala iau luma whaape ona sese o le wii lona tama. Na ia alu atu. Ma ia whaape atu I lona tama. Wa uanga sala I le o le langi. A toa mauluma. Amen? He knew he was wrong. He knew he sinned before God and his father. O tātou e maua lo tātou tupe, maua lo tātou manuia, ngā lo le atua. Ngā lo fo le tangata nā lofa ia te au, po o oe fo. Ai tātou whaasanga lava e builda tātou mea a whaia tātou, ai ngā lo le atua. Ngā lo le alofa. Pa lewa whetalai mai le atua, ia Israelu. Pai mai. A ia whaafanoina le tangata pepelo. Ua iai le poa I lona lafu. A ua tau tō o ia mawhai tau langa I le alii, I le mea leanga. A wao le tupu sili lava au. Wa whetalai mai e iau vau au. E matau tia lava lo ui ngoa inu ese. It's talking to the priests. Le au whai tau langa. Le au whai tau langa, o tātou uma le au whai tau langa. Ia le au whai tau langa lea na lātou wa ahi tangata. O lātou o sia, ia tau langa I tupua, ma lātou whaia tau langa I atua ese. Ai sa lātou le tau tala iai. Sa lātou le vailoa iai lātou, ese sele me wa lātou whaia. Wa ole mea leo te wa aia fo I nisangata o tātou I Samoa. A whai tau langa, mana o la vai ei loa le lalo langi tau langa lai whai. Po se mea lofa lai whai, po se pua alai tau e ave malwhiwhi au. E mua I loa e tangata whatoa ave le mea a. A o le mea le whina ngalo I le atua, o le loto ma wa lalo tangata, ma le loto e moni le alofa I le atua. Amen? So, when I was reading, o kalo blesia le tusi whai tau ina ua o whai tau iai. Because o au na tu te la unga le salamo. Ai una ua au mai le tusi lea. Ma o te ia lau te moe whai loa ma le malaki a te au. And I sat up on my bed o tango lofa pepe fiam ma ta opol malaki. I te o tango tunga, e lai titi a. So I read and read wa lau te loa. O te le isahuni ma ta opu lea. But I thank God because ele ngatsen au mai ale fe au mole kalesia. Ai ale fe au foi mo au. Ina ia o wiloa ona o whai tau langa I le atua ma le matau. We must build a good relationship with God through what we do, through our sacrifice to God, through our sacrifice to each other, to other people. We must give from our hearts. Don't just give nga wa uma nga whai lau whaasoa. Uma nga whai au mea. You know, lau tala sa o ale mal wha maoni. A o lai titi a. Na ui lolo tama. Na hi umai I pi ula. Wa uma le lang tau sanga tolu e wha pipi alana tu spasi luma. A ele I whai se aulo tama. O na sa iailana nga sala sa whai. Sa lua na va vai ane lava o tō. Na whai poi polo tama ile whawhine whale apuna. So o lima lana whanau. Alaino no whamalo tina. So wa whai whal whanau si o tina mamato.
Whaasala loa ele, wai loa la ele sea o le ekalesia metisi. Le whaawhaiwhi a ua lo lo tama. Aina oi loa, I saw my father, he was a hard-working man. Sa ka peteni vaaia o limulimu tau, telefoni vaa uma, Retzlef, telefoni ta o vaaia lo tama na o wola mai. Whainga luenga ma lo sisi o tama e tau si mātou. O na watu le limulimu tau, a lo tama, whama vai mai vaaia telefoni, ai apalai va almalo, maua e ele ka peteni o le limulimu tau. Whaatasi mana isi ana friends, ka peteni a pia. A watu Queen Salmasina. Apalai fo elo tama, maua fo ia ele ka peteni o Queen Salmasina. E maliu la se o tama, o la ititi alanga o lo tama, o ka se inu pia, inu ava. Pawan me tfaftai e maliu, ile valu tolu. Ua whaola ina lo na nganga. Ai o ula ititi lava mai le age le ia tene leo faith pe ya. O te wa ai lo tama, e le halu se lotu. Tele na whainga luenga la sae avel va. But he never went to church. But the only thing I knew from my father, aso whareile, e alu atu lo tama, whaile pusa mea ai, e tuli lo tuangane momoli ol wharewhiti au. Le whapeu o whamatala tuna ono se si tū, but I thought about it when I was reading the Bible. O le whaithi au moa taa, e momoli iai pusa mea ai o le utama, ai le alu lo utama se lotu. E ave ana mea lofo ana te utusi mal whaithi au. Ai mau te whai e pawal tala matama, ngal malo loa ko ke le o whaia. Mau te whai e le mekele alu le loko, e mai mau kai me whainga mekele alu le loko. But that's the thing I saw. I have shared with my children and my husband. Lo loa. O va ai foi la ia lo tuanga ne matua le o lua manu. E wha ngota, he was a fisherman. Ai whiitala na whanau awawa na i a te tele a watu. E whiu siang whangau fia ai a whangai o atu ma mewa penga. Ai wha mai ave tau, ave mea ai whiau. O le mea langa, o whaila i o nephews ngā wā mai. O le tau langa ngā ko ka māsa whaia, ngā ko ngā wako mangwia im ko mai New Zealand. Ia, ai whai mai ele ai o lātou waia, o mai New Zealand. But that was the reason, because lua manu siva, e tau si lana whai te au, i mua ave langa ia ke le whai te au. I'm not saying this because I want something from you. No. Sorry to say it in front of the pulpit, but I'm just sharing it to you because I did it. I did it to Samoan Sapali, and I thought, "Pea wa umano share ya outside mena." I o mai asifa our Richard Malanet, and I said to my husband, "Lea ile ko fese me aya Richard Malanet." I said, "E o ma lai kila wa lem fanga o faia." And at night, I saw a dream. And the dream said to me, "Ele whailonga tangata le atua." And au mai ate au Lynette, because Lynette is far younger than me. Kei loa, ngā koe sui e ngā. Ngā u le wha maoni lau tala i luma le atua. Na o tausi ala ua. Na o whai ala me ai ave whangai. Ele ai te telefoi. Ave e la me ai au Richard e fia kau sami anga i ele kalo mal pisupo. So I did that for them until I came to become a whaletua. A le talala le whai mai le fionga le tu. E no wau whai tau fo o le mata upo e mua. Le whai mai e le fionga le tua. Mai le tau talanga le tua. Whai tau langa, wau tau wha hoa au mea, wau tau le au maia mea le moa. Because sometimes we budget our money and we look at our petrol and we think, wale laval pingsingi. Wale laval me whai mea ai lau whangau kai au. And then you don't give the tithing a le atua. A ke wau whai tau atu fo le tolu. Tau pe tolu. Le whai mai. O le valo anga i le afio mai o le ali. A lewa fesili ia tangata i le atua. Whai mai,
Mātou te o atu la mani ia te oe, whamai lea tua, e a whio mai lea li o Iesu, e iei le aso e a whio mai a Iesu. A ia o tau fo i mai a Iova ma o tau loto salamo, ma o tau anganga ma le wha maoni. Ai whai mai, mātou te o atu mani ia i lumo lea tua. Whai mai lea whionga lea tua, a wā o au o Iova, o te le liliu, o le mea lea wa le wha umatia i o tau le whanaunga i a kopo. Talu mai aso o tau tamā, wa o tau te ese ai o tu la fono, ma o tau le tau siusi ai. Fo i mai ai a te au, ona o fo i atu lea i a te o tau, wa wheta lai mai ai o vau au. A ua o tau whai mai, mā tau te fo i atu mani a. Pe wha oa ele tangata mea le atua. A o tau, ua o tau wha oa o mea. A ua o tau whai mai, ia ea mea ua o mātou wha oa. Ua o tau wha oa mea sifulua i a o tau mea, a toa mataulanga. Ua matu a whaafanoina o tau, o le nuu malava, a ua o tau wha oa o mea. Ina au maia o malava, ina au maia mea sifulua i a o tau mea o malava, i le fale tu uai mea. Ina ia iai mea ai lo fale. Ma ia o tō tofa mai ai a te au le nei mea. Ua wheta lai mai ai o vau au. Pe o te le tō ina pupune le langi mo o tō. Ma sa a atu le manuia mo o tō. Ina se ia sili o na tele. Amen. That's God's word for us. That's God's message for us. Mua. Ia o tō i loa o tātou se maliliu mai. Know our wrongdoings and turn away from them. Manatsu lua. God is unchanging and constant. E le li liu le atua iana folafolanga. Amen. A folafola le atua ia te oe te manuia e te manuia. A folafola le atua ia te oe e le aise mele le i tātou te maua. E le ai fo se mele le tātou te maua. Ai fina ngalo le atua tātou te salamo. Ma whai alona fina ngalo. O le atua, e le liliu, o ana nafi, o le aso, e o le whaavavau. Amen? God is righteous. God is unchanging. God is constantly loving us. He loves and cares for us. Try God, and you will see blessings. I have seen blessings in my life because I have done what God has told me to do. There was one day we were so disappointed. Ile matanga luenga onole o mea fo ia our own problems. And I was gonna wa umanga o vili lelo ia. La ave matanga luenga ile court. And when I spoke to the lawyer, one of the highest lawyers, ole employ sure, ma whaamatala iai. Ai whai mai la ia e whai atu. Whai mai la ia o te tango e whai le melo te mana o ai e māloa. And when I slept at night, ai amai a au le miti whai mai. O le whaamawalalo, e whaamawalunga ina ia. A o le whaamawalunga, e whaamawalalo ina ia. So I woke up in the morning and I told my husband, I've changed my mind. E le whaia le mea le wata o le wau e whai. Whai mai lea whionga lea tua. O le whaamaulalo e whaamawalunga ina ia. O le whaamawalunga e whaamawalalo ina ia. Tuu i lea tua. O lea tua i le tali o mea uma. But move forward, forgive the past, let go, and let God deal with it. So te loa o te le i whaia. Na toi vili atu le loa ia te au. But we're ready. Le tupe a matai na whaile. Whai te whamole le ai. O le watu I have mai le tali le atu ai tuu. Ia whaafitai le atua. Na te whaafia ina loto. O lea wa mai le atua le tali mo i tātou. Ia tātou alo lofa i le atua. Ma o tātou loto atoa. Ma natu atoa. A nganga atoa.
Ia tātou sai fo i le atua, i le mea finangaloa i le atua ia te tātou. O le folfolanga le atua ia Israelu. O te le liliu lava ia te o tou. E uilo o tou whaalonga tā, ai o te alofa pea ia te o tou. O te le liliu ia te o tou. Le na whai mai e le folfolanga le atua. Na te whaaliliu ina loto mātua i whanau. Ma loto whanau i o lato mātua. Ne i o walu atu, ma o taia le nuu i le whaafandonga. So o le mea le nā, le na mana o i le atua ia Israelu. Ia mua na whaia se lato whaalelenga. I le vā mātua ma whanau. Ia li liu loto o whanau i mātua. Ia usiusai o tau mātua. Ma ia a vea le nu o Israelu. O se nu e whealofani. O se nu e matau i le atua. O se nu e alo lofa i le atua. Ma ia alofa le tasi. Ia wai atu loto whanau i o lato mātua, ma ia wai atu loto mātua i a lato whanau. You know nowadays, taimi nei utato iai, this is not an easy time. Walu i luma le malama, walu i luma le poto tangata, wa amata ona oso whanau i mātua. Wa amata ona whaafia poto whanau i mātua. A ia tātou mataala mātua, awane i uma, awane i ngata lau awai, awane i ngata pete fiu ngō fie i lau whanau, ma au foi o te le fiu i lau whanau. Nis taimi e whiita lau whanau pia o whaatonu soo, ma awai soo. Ai eile taimi e vili mai whamai, thank you, Mom. Thank you for what you told us. We just realized something wrong. Ia pauana le tala o le tatalo. Tatalo I le atua mo a tatou whanau. Tatalo I le atua mo tatou umalava. We build a relationship with God. We build a good relationship with God. With our characters, with our prayers, with our worship. You know, le kalafoile, praises go up and blessings come down. When we lift our hands to God in worship and praise, it means we surrender our lives to God. When someone comes and says, lewa anga sala, lewa fai sau solikula fongo lunga la wala. Sau, mai se tangat se fasio tangat. Sau lo leo su oi. What do you do when he finds you on the road wakule fanga fa apea? You surrender, amen? You surrender to the police. Why? Because you don't want the police to shoot you. We surrender to God by lifting our hands and give Him all He deserves. His worship, His praise, His glory, His honor. Glory goes to God. And from glory to glory, He blesses you. You know, sometimes, no, we are here to join them in worship. Praise God with them. Worship with them. E vavenga se lotsa itsa poso tsa lotso tinga pe afenga ka saule falo I se meo fale ton e vavenga ko ulu akula me pula ia pe afai tsa te join atu le vi inga lai fai amen. So we must give God the glory and we must know ele li liu lava le atu ana nafi o le aso e o lava le fa vavau amen. Our parents turn away from us sometimes. Our friends turn away from us. Sometimes when we are blessed, then our friends don't want us. When God blesses you, people that you loved the most will be the first people that will leave you. Because sometimes there is jealousy, yeah. And sometimes there is anger. But don't be bitter when you're angry. Famai awane ngoto le la o e itsa pea. Ngoto ana po le la saune tsayao ya wa umalo witsa. You are refreshed
by the power of the Holy Spirit of God. Amen. Try and seek the Holy Spirit of God. Pai mai. Ta manatuna e tolu. Pe a fio mai Yesu. Pe a fio mai Yesu ia tatou sauni. Ia tatou sauni. Awane I whao o ina forfolanga lea tua whano ina lona nu. Po I tatou. Ina ua tatou le maua le loto whaamangalo. We must forgive others. We must let God deal with our problems. Let God deal with our issues in life. But move forward. E le mawhenta tō vaia le manuia lai luma. Pe a tatou le whaangalo tuanai. Amen? If you don't forget the past, the wrongdoings that we did in the past, if we don't forget and forgive people, we will never see the blessings. Amen? Pei o le fofolanga le atua lona nua Israelu. E le o atu le whaafanonga ia te outou. Pe a whai tau te whiliua ina outou loto. Ma outou maua le whealofani. E whaaliliua le atua loto mātua I whanau. E whaaliliua le atua loto whanau I mātua. Ne e o watu. Ma o taia le nuu I le whaafanonga. So God, ele o le mea le whamele atua a. Le mana o le atua e whai mua mua tātou le mea lea. O le tātou li liu atu, I o tātou mātua, tātou build a good relationship mā tātou whanau, whaamangalo ia te I lātou I mea se ai, whaamangalo fo I nis tangata, o lo o iai mea o lo o hita mai a tātou. But e awane tātou whai whili to tonu, o le whinangalo le atua. Don't have an enemy because God doesn't want us to have enemies. Vai ia Israelu. Leanga le leo le atua na au mai e Israelu mai e kupito. Ae lātou whai upu, lātou liliu, lātou whai a lātou vai ifo tupua. Ye le talitonu I le atua, ma lātou liliu ese ma le atua. But God promised us salvation, promised us eternal life. There is hope in God, amen? There is hope in God. E le ai masasi me mau e tātou le wha moe ola. Na o le atua, peo nei wheta laile nei tae au. Build a good and strong relationship with God. Please pray every day. So angai te talo I le atua. So angai whai tau le upu le atua. This is the word of God. E le ai ma se expire le upu lea. E le expire le upu lea. We read so many books and they get expired. But the word of God, e le ai se expire o iai. O lo iai fo I mea moni I. A tatou stai le fionga le atua, e whamanuia le atua, ia te I tatou. Ana pongi, try and fast. E so waso so taimi e te ana pongi e le atua. Ma tu ua le atua ni o mana onga lilo. A whaio ia te oese mai, e anga le lei le atua. E fe so ani le atua mwha amalo lo ia te I tātou. Mai o le tino nei. In my longa luenga fōlewa iai, I told my husband, I really love my job. The first ever job o ke le stress ai. And God has been so good to me through this job. I look after Ward 31 of Miramore Hospital. O tangata mai cancer, tangata stroke, tangata whainga matutua o kasa walofo. Isi kai meo ke kangi. But I don't show my tears o ke alu wafo malinga e oloi mata. Even the nurses foi. E o foi lato wa ai mai. Koso isi mai e o atu. O le se tonga fitinga fo mai e whai iai. So ngal whakalikali ale maliu. And when they die, e whai loa meetings a fo mai ma social workers ma ainga. I lolo I ngale ungal mai. E whaatali-tali. Walua ia mai o maliliu o iai o. And it's really, really sad. But tātou te tatalo I le atua. O le atua, le whai mai le langa promise I.
e le ai lava se whaafanonga o tātou. E te tauwhana ta te talo fo i lea tua every morning e se lau kakalo whai, lau koe laku i o kakalo i ka mai poku fo i ngai e pui au mai, ke upe pesi mai se wha mai. So we have to wear masks because sometimes e oisi mai o virus fo i ngai ke ua ho o mai a kako. But I just thank God for the love e mga o mia lea lofa. Tātou te whai o tātou te ute i etu ainganga luenga. And this is what God said. If you have a good relationship with God, He will never leave you nor forsake you. E le tu una lawa i tātou e le atua. Na te tau ave i tātou i ona a ao, i le ao ma le pō. Na te au maia fo i mea i o tātou lima. E whai e mea tātou te mana na o ai. Ia whamanuia le atua tātou ainga. I love our church. I love our church and I love fellowshipping with you guys. I le lava taimi mate atu e visita o tu outou. O no lea lava e whainga luenga. Ma le mamao o tu waia le pata le wa mana no foai. But our prayers follow you every day. So let's pray for each other. And let's love your parents, love your friends, love your families, and love each other. Because God blesses us if we have that love. Forgive and forget and let go, let God deal with it. Amen. Sato I fo matatalo. Whaftai lea tua, taita mai lau upu, wha mole mole, wha mahangalo mai lau a fine, pia whai wale lava, po wa se fo ina tu ina tu lau upu le nei tai au. Sama ia matou whai alo finangalo, ia matou whaalongo iau fola folanga, ma ia matou sa vavali ailo wa lofa tu noa, ai awane i o matou manatu, ele taimi o loutu o saia, fio mai a Yesu, e a fio mai o i le whaamasino a mi o tonu, a fio mai Yesu, wa tasi i matou, i lo wa lofa siri ese, ma ua matou wola, ma ua le leila matou relationship ma lau a fio. Ta mā matou te iei le ola e whaavavau, wa e saunia mo i matou, whaamanuia lau au auna, ta mao le fale mai se, lau e ka le sia a toa si o matou a inga le nei tai au. Whaamanuia nisi wale mwhana awa i mai ta mai le nei tai au i mai o le tino. We declare the power of the blood of Jesus to heal them, Father, in Jesus' mighty name. Whaamanuia i e o lo travel, o e o lo i eito ngā luenga i le nei tai au. We declare your mighty touch, Father God. Whamangalo mai mātou lo toto Yesu. Amene, ma amene. Tuatula na o. Hallelujah. Wele vi so participati le tua nei tai. Hallelujah. After le tua no le a fionga le tua. E ese ta uo le fast fight out. Allah. You know sauni le tua le tun tangata le loko. Yesu. A mai mo le tua Ioane baptisoe. Sauna te teuina le ala o le li. Whapenga uma le mele tupu i le talas. Kusimuli ale o le whengenga tuai. E foi e mai e ngā te au maia e lia le perfetta. E sau e whailoa mai a te i tātou. Whailoa i le nuo le atua po le whanaua le atua. Ko le foi Israelu e pele le loto le atua. E kau fo i le atua o lana whanau e nau iai. Po le ale kelo o lātou se mo lātou whaale tonu ma le tele o kei me whai e o lātou lava lotu. Ai whaangalo le atua
e le ave e sea I lava le alofa o le atua ia Israel. E whapenga uma le mele kupu I the last two verse I le kusila malaki. Po le ale kele o le whaalongo tā o whanau I mātua. Koe a mau I Istala. A leo whaelofa mai ngate whaaliliuina loto o mātua I whanau. Hallelujah. Ngate whaaliliuina fo I loto o whanau e koe fo I mātua. Sorry. Po le ala le sasa, po le ale whaalongo tā. Leo whai mai le atua. Ngate to tōina le alofa. E koe li liu ai ma whauwhau o mātua I whanau. Aua fo I ole mea alofa I sili o na tāua. Ole mea alofa le atua a mai a te tātou mātua. Sorry. Can I have a drink, please? Sorry. Ole awa noa sili lea na māngaia ia hau ia lau whaitau iai. Oke va ai foi au ia lau whanau. Po le ale whale ai oke ka talo I le tua. Whiliwa ina o lato mafau fau. Ina ia matu tua whale nganga alo lofa ia te oi. Le wha mai, whiliwa ina. Wa e alu, sau aso. Ai mga o mise me, e koe vidi ai ai. Afo leke ta talo I ai le aso ma le aso, le tua. Wha manuia I whanau. Wha pia ngā umale mele nau I ai. Le atua ia Israel. Ia koe li liu mai o lato loto, koe foi I le atua. Kele ia mea ngau o iai, whailaunga nei tae au, o whaikau ka koa le tus. A penga o whai atu le amatanga, ka penga le atua Ioane, teu le halo o le li. Ma ia whaalau le halo o le li. Lea fo whai mai I whenga inga, I le whai ungo le tus lea. Ai le yo o mai le aso le o te au ina atu e lia le perfect. I ka ko pese whanga le pema whai e o tātou lima. Ona te e atu le to sa o le atua. A le lofa o le atua. E le ma whai ngā vese ai tātou. O le lofa o le tamaa. E peionga ia o mai ailo nā tali pele to tas. Ina ia aua nei whano oe mau. Mai tātou umalava o lana whanau. A ia mau e oe mau. Le ola e whavavau. Ua umana ia tā pena. Ua umana ia saunia. Mo oe mau. Lana whanau. Mea uma ia sa whaitauina. O le mana onga nā o le atua I lana whanau. O le mana onga lea o le atua I lona nu. Koe foi mai. Toi o mai. O lo ia te ia le manuia o mea uma. Whai mailanga le tala a le whaisalamu. Whamai sisi o tātou lima I a Iova. Awa o ia na te whaamanuia mai I a te oe mau le maunga o sion. O ia le na whaia le langi male laro langi.
O ia fo'ina te whaamanuia ia te tātou lana whanau. Tātou tūlai whatasi whaamurimuri. Hallelujah. Le ainga ma le whanau o le atua nei taio. E le whapeo o ese tātou ma le atua. O le naunau ta inga o le atua. Ma atua, ia tātou alo lofa ia tātou whanau. Whanau, fo'i i mātua. Whapenga uma lea lofa le atua i lona nuu. Lea lofa le atua i lana whanau. Pipi o tātou loto ia te ia. Owa o ia o ia whaamanu ia i o tātou loto ia so. O lea pese tātou pese. Pese le tima a whai ese meo e talo ai le tua. A whai ese meo te mana te talo ai. Mai tātou te talo whatas. Hallelujah. Le wai whalongo i le upo le tua. Hallelujah. Hello, Yesu, ya te oi. Hello, Yesu, ya te oi. Ia souma. Le ala le na maliwe. O ia I Kalevaria. Ina ia o la le tangata sala. Koe pese iai e alofa Yesu ia te oe mau. Alofa Yesu ia te oe. Alofa Yesu ia te oe. Alofa Yesu ia te oe. Ia souma. Le lona le na maliwe. O ia I Kalevaria. Ina ia o la le tangata sala. Upo le fionga le tua nei taio. Pa mai o I lanta uma lava o ena tali o ia ma fatu tua I lona suafu. Pa mai na ia avatu iai le manuia o tauai o e mau mai tātou uma lava o whanau le tua. Peona nau le tua fa mai na ia whai ai a Elia le perfect. E alu e tau atu ia Israel. Fa mai o te toe whaariliuina loto o mātua I whanau. Ai mai se fo I loto whanau e toi fo I mātua. O le nauro ta inga ngā o le atua ia te oe mau mai tātou umalawa lana whanau. Ina ia tu mau lo whātua tua, tu mau le alofa ia te ia, mea umalawa. Tono la ngā luenga le tua, tono o tātou ai, ia tasi tātou I le sila whanga le tua. Mea umalawa o tātou, vai ai ma tātou. Mai tātou lima whatasi tātou te talo I le tua. A wāolo manatu mai pēr o ia ia te I tātou lana whanau. Tue paurelu sunga le pese la ausu. A iso mana onga. E fui loa mana onga I tu I le tua. Tono tātou ainga. Ia fusia I tātou I le lofa moni. Tātou te alo lofa I le tua. Tātou te alo lofa I tono le tātou ainga. E ala le maliu ke riso Yesu lo tātou li ilo tātou whao. Tasi lo sunga lea o na whaida le tātou te tau. Yesu ia te oe. Elofa Yesu ia te oe.
ia souma le ala le nana mariua o ia I Kalevaria ina ia ona le tangata sala le tua lo mātou tama ia foi pea le vi inga le whamanu ma le whanene enga I lau o whio lo mātou atua leo mātou whalongolongo ai whetalai ala I lau upu lau o whionga tu sao mai mo I mātou le whaftai o lo ea oa o mai pea mai a oa I mai pea mai whatonu mai pea I o mātou tangata se mwhale tō ai leo suia I lava lo alofa ma lo whamaoni e leo suia I lava oe lo mātou tama o lo alofa mai le amatanga o le ao o le ngata o lo e taitaina I mātou mea umolo mātou iai o lo ea oa I fo I mātou ma e whatonuina I mātou e ala I lau upo e ala I lau whionga I mea uma mātou te whaia ia whaia ma le loto pe ona e wheta lai lau a whionga so se mea mātou te whaia ia whaia o lo mātou whaia ia te oe lo mātou tu pamanuia I lau whanau ta māma tina mātutua tina foi ta mā te tono o lau ngā ruenga o ia mau tofi le tua o ngā ina pea o lātou soifua mo lātou wola mo oe ma lo whina ngā lolu mātou ta o le mātou te tālone nei tai au angari lei tofu tangata marona mana o ngā lo mātou ta ma ia angari lei le tua nisio mamai o lau ngā ruenga pa iane, pa iatu ia te ila tō tono whale mai, tono whale angari lei oe le mapupu ua au alofa le tua alo whanau ma tō whainga ruenga la tō whai malanga le tua lawe ina mapui pui la tō le tua whai se meo whale tono ai o mātou tanga whamau, mā whamangalo e ala ilo toto ke riso Yesu o lo maliu mamanga lo ai mato ria tim le tua ya yatu o lo vi inga fa va amen mamen tato la mai la lo fa tai lava tato atu tato fa mantunga ni tai au When I think of how you've kept me and cared for me each day, you have sheltered and provided